Mpeyna thuanc ku the, kumna ryanra mak sini, meic guayna khaeng khat lou pu tho twna salou ni the. Kumna, sai hei, kaikhunmei guay, nzianmei, Aguilu kai, kaikhun khang, biu makmei tuang, na sini kumna, puat kai katinna tiilou ni ti zaeng kumna thau ni tuang the, kumna, kaniw guay zan tei kumna kau kailou puni e. Sai tuang program. Parish Priest, Pu Gangliu, Pangliu, Pau kailou ni the. Languilung. Mai. Mani Sana. Hei niw, guangmei lang khang ta kumna, tiilou ni the kumna, tau guang makmei nunc ta thu kaniw zan list khou ni nai the tiki, kumna, kha kha swna pauna tii dat lak khe kumna, kaduam swna, guang hamna guang kumna, zan hilou makmei pang hei ni, nangniw ta tii nuhmei khang kumna, tiilou pu tho twmei tei kumna, salou ni the kumna, hei lau khou zan hilou ni the kumna, hei zan hilou makmei hei ni, kumna, guang hamna nuhmei se, guang hamna. Kumna khatmei khou Suanrai Ningtan twmei tuang group khang ta ni, katetnamei puan na sini tiilou. Ningtan group ta. Luaimei the kumna, asai hei kumna, tiilou e na, nkhamhmei di the, twna, nkhamhmei tuang puat di the twna ni nangniw ninglou pu riu kumna khat khat ta, nzianna, apu kanei apui rui. Apui kanei apu rui ni salou kan the tiki, meic guayna khat khat ta nzianna, alam ta than bam khou, kumna, taw swmei tei ni, nangniw rui na zausin ta than lungc bam ni na de twmei tuang, lakaeng hei kadilou na. Khamhmei tuang la sa di the ta hei, thuanc kumei tuang la sa, salou ni na hei tei kumna kaganv tiilou the.